ATM viewer jouse nabonchauvin kahin lemsoh kei kit uve. Pathen in phat pha eipeh kit uvin, Pathen thu te ho eikihil jom jing thei uvin. Pathen thu te ho kihil jom jing dinga lunggel kigel ji lai le ngailutna neitah a Pathen thu akisei jing laiyin, ilah uva hin thil ana tohna hat mama jingin, Pathen thu machalna ding hi nasatah in Satan in abol thei chan bola tinten ding hi agot jing ahi. Thil hou ho chungchang thu hi nasatah in Pathen thu mangcha in akiseipeh in, ahinla kihilna le kiphona le kipuihuina, kihil jangna ho hi kidemna, kiseisetna le ki-attack-na dan in agel jing uvin, chihdohna nei thei mong mong pouve. Janlhah a Pu Mon in thil hou ho hi minthah beh ahin pe in, Evangelist Chinkholam, Devilgelist Thanglinsei, Otgelist Hoinu ahin ti le akilom mama jingin, GMFDI a dinga CNC khat ahi toh kilhon a hi chingthei dom tah le lungning tah a hi thu hi asei dinga lom tah ahi. Chuchu moral character value khat chu vetsahna ahi. Hichu thil chom hita henlang hile, adinna mun khu mun theng ati ahin, hatchungnung hingjing Pathen kiphonna mun ahi. Hingjing Pathen hi mun theng a adingin, mi ademin, mi aseise in, chule ama hingjing Pathen taitom ho jong aman agaosap ngai pon ahi. Ahile aman mun theng atina mun a hin, kicheh tah in, pung khat val chang, pung ni lhing dih dih chang adingin, minute 2 jong lut lou Bible chang khat le ni asim jin. Pung 1 le minute 50 chang, minute 130 val chang ho hi, mi seisetna, ama kichoisangna, GMFDI mun dopsangna kiti himhim a hin kamchang bouseh akeh in, thil dang mong mong thu asei thei poi. Hia chu tunia hi, hiche CNC Evangelist Chinkholam hi ivet ding ahile, kana sei jing sa banga hi, akiseidoh chengse ho hi kigelna nei henlang, thip domdom henlang hile hin kiti ahitan. Ahinla ama hi ipi ham khat huibuh kisudoh danin, angolna hin so lele jin, chihna kiti toh hin kimat lou mong mong mihem khu, hinkho vang chu aman ahin. Ajeh chu thil hou ahi jeh a hi chingmut lou ahi. Ajeh chu ahoupa thilha pu hi, thilha ngol, thilha lah a jong angol dihsah khat ahou ahi jeh hin, chihna himhim anei thei poi. Ama chun keiho hi michonse, migilou le miphamo a eigel u hin, miphalou ho chun kadeidei kasei uva jongle, ama Lhagao Theng changnu, mun thenga dingnu, Pathen thu muithat a room sunga kimu theinu chun thil jouse thu hat le kilom tai. Ahinla chuchu ahipoi. Hia chu keiho michonse a eigel ho chun kasei sei, kasei diu mong hi chu la. Pathen helou, Pathen toh kimuto lou a eigel pa chun kabol bol diu chu kabol diu lom hi chu la. Na. Ahile ama mun thenga dingnu kisan min moral character, principle anei thei lou ahile chun, tunia hi ahol hol chu amu kit dingin, tuni kahin sei dingin meikong ding ahi. Evangelist Chinkholam thil hounu hi itobang mi ham, tunia hi Pathen thu mangcha kahin phondoh ding ahi. Pung khat pung ni chang, 24 into 7 hours, 7 days in a week a Pathen thu maicham taona muna mi akouvin phat mangin, ahinla Pathen thu kiti mong mong ging ngailou ahi. Akam sunga hi thilha le kang, kichepna business kiti mo chu abol ahin. Tunia michonse pen a agel pa in Pathen thu mangcha chinu hi kahin hil kit ding ahi. Evangelist Chinkholam, kei seh seh nei kihousah hi navangpha nalai ahin, tua hi miching mithem tamtah nan kiphindoh be be ding a um ahi. Pu Muan in janlhah nan hilna chu one ahitai. Miching hile chun jachatna le jumna nanei ding ahitan. Hia chu nang hi jum helou nahin, jum helou nahi a chu kaose bol a nanam pumpi nachom ahin, thilha anga nanam pumpi najuh mang ahin. Jum helou beh nahi ahile tunia hi Pathen thu in najummo nan phondoh kit ding. Tunin phatah keichan nangai kit inlang, kahin sei ho hi michonse pen dan a nagel pa in ngailutna a nangma kahin hil kit ding. Kasei hi keima thu hilou, Pathen thu mangcha kahin hil kit ding ahi. Pathen thu kiti Diabol in kichat pen, Diabol in aneh jou lou pen chu hi. Nangin pung khat pung ni val chang thu nasei in Pathen thu khatcha jao ngai poi. Keihon 20, 30, 40 minute ham thu kasei uvin Pathen thu ngen a nalujang tah kisat jing ding. Hia chun hoitah keichan nangai. Pathen thu mangcha tunia hi Evangelist Chinkholam thilha hounu hi itobang mi ham kahin phondoh ding. Hiche hi ama kiseisetna, ama mudan ahilou. Christa ngailutna jal a, achonsetna kigeldoh thei a, Pathen lam ahin bel theina dinga, Pathen thu jang keiya ahina hi kiphongdoh gu jo ahi. Hijeh chun viewer hon phatecha chan ngai kit uvin. Viewer ho jah dinga jong next video kahin bol kit ding ahi. Hijeh chun hoitecha chan ngai uvin. Evangelist Chinkholam thilha nu hi itobang mi ham, akhatna a, muntheng subuh nu hi ti het diu ahi. Hiche nu hi muntheng subuh nu ahi. Itobanga muntheng asuhbuh ham sopite ho? Amasapen a muntheng suhbuh kiti hi Pathen thun ipi sei em, phatecha vet ngai hi. Muntheng kiti hi ipi ham? First Corinthian bung 3 chang 16, 17 chu isim a ahile, Pathen in theng nahiuva, chule nasung uva Pathen Lhagao achen chu nahet lou u ham? Pathen in theng suhbuh a chu Pathen in ama chu asuhmang ding ahi. Ijeh inem itile Pathen in chu thengtah ahi. Nangho chu ti chu nahiuve. Muntheng, Pathen in theng kiti hi tunia spiritual temple nang le kei hi ihi ahi. Lhagao a Pathen in theng ihiu ahi. Hiche nu chun itobanga Pathen muntheng asuhbuh am? Bible chun hitin asei, muntheng suhbuh dan chu hitobang hi ahi. First Corinthian bung 10 chang 21 chu isim a ahile, nanghon Pakai khon le thilha khon a nadon kop thei lou ding ahi. Pakai ankong le thilha ankong naum kop thei lou ding ahi. Pathen Lhagao Theng in theng chu nang le kei ihiu ahin, hiche nu hin muntheng atina muna chun adingdoh in, microphone akidop in, a-ol kaka na peng in, mi jouse adem in, houbung jouse anoise in, kaose business abol in, thilha le Pathen chu mun khat a kijong lut khom dan in, miho hi abol, angol bol jing in, hitihin lhepna natong jing in ahi. Hiche nu hi muntheng suhbuh nu ahi ti chu kichen tah in akilang in, nilgol lou hel a kichen san ahi. Hitobang muntheng suhbuh nu hi ipi jeh a inam uva um ham? Hiche nam hi gaosap nam ahi ti Chinkholam a kona photchetna ahi sopite ho. Tunia hiche muntheng suhbuh nu hi nalem jing diu ham? Imelmau len pen hung hi ding ahi. Evangelist Chinkholam, hiche nu hi itobang mi ham? Anina a ngailutna neilou mihem ahi. Thilha ho jouse chun Evangelist nu khel a hi vannoi leiset a mi ngailu koi um ding ham ati hi. Thilha ho, athilha chan khompi ho dinga chu ngailutna mel hi maithei in, ahinla hiche chu leitol jong akhel jou poi, hiche nu hi ngailutna neilou, mi gilou pen le mi phamo pen le mi lungthim se pen ahi. Ngailutna beihel mi hi mi hi ti kichen tah a Pathen thun aphondoh ahi. Ajeh chu aumchan anatoh le athusei ho a kona hi ngailutna neilou hi ti kichen tah a kilang ahi. Ajeh chu Bible chun amaho chu agaova nahet ding ahi ati hi. Chinkholam ipi ga sepdoh am? Imu diu hi. Bible chun aseiyin, Matthew bung 7 chang 50, 18 chu isim a ahile, kelngoi von a kivon a, asung lang ngaihang tah hi athemgao lhem, naheng uva hung ji ho a kon chun kichih thei jun ati ahi. Janlhah a Pu Muan ahouna jong chu namu diu ahin, angailutna neilou dan chu. Akhu pou aseiset na, khu neocha pou aseiset, a officer hina, a designation ho pou ataitom, ami hina pou ataitom, Pathen thu kiti a hi mi hiljang theina tha neipoi, hiche nu hin mi hi personal attack tilou ahi, mi hi juhthang tilou ahi, mi hi suhminset tilou ahi, ama hin bol thei neipoi. Hia chu aga hi ivet ding ahile, kelngoi von a kivon a ngaihang nu chu eiboi ti kichen tah a phondoh ahi. Amaho chu agaova nahet diu ahi, mihem in lingphunga lengpi ga alo a, ahilouleh meithai siltholing a theichang alo ngei em? Thingphung chu ama ama ga bou sep ahin, ama ga kitilou chu asep ngeilou ahi. Hia chu hiche nu kiti hin, thilha khon le Pathen khon a donkop nu chu ahin, thilha kijonlutna muna Pathen lhachan a tonga kigel nu ahin. Koimachan angansi lou behna muna Pathen lhacha kitia natonga kigel nu chu ahin, aga kiti chu ahut ahi ti chu kichen tah a kimu ahi. Hiche bang chun thingphung pha jouse aga phan, thingphung lungvei chun ga phalou asepdoh jin, thingphung pha phalou aga theilou, chule thingphung phalou jong ga phalou, ga pha aga theilou ahi. Thingphung ga phalou chengse chu kiphuh lhua meiya kiseplut ji ahi. Hia chu nanghon amaho chu agaova nahet diu ahi. Hia chu Chinkholam aga, a fruits hung kehdoh ho chu ivet ding ahile, nam sung kitomona, nam sunga thilha namkim kijonlutna, nam sunga thilha le Pathen in mihemte huhhingna dinga natoh khom dan phondohna tia hin samphong nu. Bible khela natong theipa, Pathen thu suhnemna ngen a natong nu hin aga kiti hi ivet ding ahile, Pathen a dinga ga pha seplou nu, thingphung phalou, ga hut sepdoh nu chu hiti kichen tah a kimudoh ahin, hichea chu ngailutna um theilou ahi. ngailutna neilou jeh a chu anam pumpi hi ivet ding ahile ama jeh a gaosap chang hi tua hi. Hia chu sopite ho, Chinkholam ilah uva um hi eiho dinga gaosapna ahi. Nampi gaosapna lenpen chu Chinkholam hi ahi ti kichen tah a kimudoh ahi. Chinkholam, Evangelist Chinkholam kiti hi itobang mi ham, athumna a. Evangelist Chinkholam hi sum a kichem nu ahi sopite ho. Itobanga sum a kichem ham, kichen tah a imu diu ahi. Bible chun First Timothy bung 6 chang 10 chu ivet ding ahile, ajeh chu sum ngailut hi setna jouse bul ahi. Hichu mu ding akihabolna lama mi kimkhat tahsanna a kon avahmang un, amaho le amaho lunghemna tamtah in akisun jiuve ati. Chule Luke bung 16 chang 13 chu isim ahile, suhkhat in Pakai nina atohkhom thei, suhkhat in Pakai nina atongkop thei poi. Ijeh inem itile khat hotbol intin khat angailut ding ahi. Ahilouleh khat na hakai jin tin khat joh nahsah mo ding ahi. Nangho Pathen le sum suhna hi kop theilou ding ahi. Chinkholam, Evangelist kiti nu hi ivet ding ahile thilha natong, ahivanga chu Pathen natong dan a kigel kit ahi. Hia chu ivet ding ahile, Pathen le Mammon natong kop nu chu ahin, ahivang Pathen in chu ahot chitah chu ahi. Ipi a itobanga chu Pathen le thilha na chu atoh kop ham? Ivet ding ahile sopite ho, abul, a root cause imadang ahipon, asum ngailut jeh ahi. Asum a kichep nom jeh ahi. Tunia hi sum a kichep dan testimony tamtah kahin simdoh e. Phatah kei chan ngaiuvin. Hiche nu hi sum lol ahibouvin, sum hol a kaosi manga, kaosi business a sum hol nu ahibouvin, nampi dinga gaosapna lenpen nu chu ahin. Hiche nu hin kichen tah a inam pumpi ho achom thengsel dan imu diu, a inchen semnopna bangma anei hi ti kichen tah a imu diu ahi. Hiche lai testimony hung kisei hi veuvin. Nakoma seinom kanei e, U Sonneo. Seidoh lou kaki-oi tapoi, ati. Message a kahin type tho ding ahi, ati. Numei chapang kana hi in, chapang cha ji kana nei ahin. Kaji nei jou chun kana dammo in, chulai chun Chinkholam khu het jong kana hekha naipoi, ati. Ahinla, mi seina konin, akitaosan adampi jong um e ti thu kana ja un. Chuchu keihon jong kana che un, kana kitaosah le, eitaopi in, atao lou chun, namit ha adih poi e, in ti e ti chu. A tactics ahung kipan tan ahi. Hitobanga evangelist thilha natong nu, ahivang Pathen min pan nu hi. Kachalpang a koh in, eisonlhu in, jou phat chun, koite nahi ham eitin, kei chun la, kipil kei, sei di bei hi la kom le. Chujou jou chun option ni eipe in, thilha te nahi ham, kao te nahi ham eihin ti di chu. Chuchu kei jong kalungdang behseh in imacha seilou a kom le. Pathen chanjam a nalol kat ding ahi, ahin ti. Pasal khat chun chemcha tah beh agala in, kalol toh ahin sutu got jeng le. Kakicha val in, ken jong thilha te kahi e, tia kahin mo ti jing ahitai. Katijat mana chu kabol kom jing ahi, ahin ti chu. Chuphat chun nasunga thilha kinodoh tai ahin tin. Counsellor nahung jing ding ahi ati. Kanu kapa kom in jong, nachanu kajan dam, nakipa lou ham? Kipa mana ipi neipeh diu ham? Min bon vohpi len tahtah eithapi uva, sum tam tahtah eipeh uva. Tuni chana kamang hilmo khat ahi jeh a kahin sei ahi ati. Namu uva. Mammon, thilha le Pathen natong kop a Pathen min pan nu. Ahivanga, akibulphuna le, atup le adoi, abidoi thupi pen chu sum kaidoh ding, sum hol ding, inchen kisem ding, mi bum ngol ding, sum a power choi ding, inam pumpi control ding ti ahi. Hiche nu hi gaosapna len pen, nam pumpin ivop mu nu chu ahi. Tunia hi mipi ho igeldoh ding, chuchu khat hitale, anin a testimony khat chu. Hilai mun a hitin seiyin, amanu a brigadier dinga, panmun nei thei ding nu chu, panmun neipeh lou jeh a chu, fraction hung lha kha hon ahi. Hiche jeh a chu, fraction hung lha hon laitah a, thu hung kithang chu. Chule Hoinu na kamchang tah a nei sei chu chu ahi. Hiti hin message hung in. Hoinu hi ni 40 lang an ngol a tao hi ni a chu lamkai atuh got. Eima CKL teni dinga jao got le anoppi lou hinte. Hichea kona chu aman jong khat an hon a, khat teni bol bol a, thil ahin bol a. GF Diamond bou a, ahipoi, hilai mun a jong Pathen um thei hi tia chu branch khat ahin hon e. Ahile, Hoinun committee bol u te tile Chinkholam nom lou. Lamkai dang hon jong asei le Chinkholam nom lou. Kei koma kiphong ahin committee um thei ponte. Sum le soma khat le offering jouse chu kei account a lut ding ahi ati le. Lunghang a ahin dalha ahi ti. Namu a. Hia chu thilha buhthi hin jong lut nu, thilha namkim hin jong lut nu, kaosi namkim hin jong lut nu. Ajipa toh ka um le lhagao theng in ka um thei poi. Hia chu gollhang tanang thethu khat toh ka um khom a le lhagao theng eipol e ti nu hi i vet ti ngai le. Offering hop som kiti ho jouse chu ama account a lut ding thanom a natong nu ahi. Hiche tilou a chu Chingkhulam in hiche business hi a run jou lou ahi. Gaosapna lenpen i nei nu chu hi. Political corruption ho sanga corrupted nu, kani leibol ho sanga corrupted nu, drug dealer ho sanga corrupted nu, thingnoi songnu ho sanga corrupted nu, thilha toh chengkhom nu, golpi ho nu, sampi ho nu chu hi. Hia chu kichen tah a, hiche nu hi nampi dia gaosapna hin, mipi hon akhahdoh lou ngei ngei uva le. Hiche nu hi nam pumpi a chomchai theng hel ding, damun a eiban kailut diu ahi. Abana testimony khat sim kit tiuvin. Suneo, kei kahi le chulai lai ma comment, Chingkhulam kichepna khat hin sei nge ti chu. Kei hi ka umna jong net hoi poi. Kon ka a kan sei got ahi. Heo kei hi Chingkhulam koma phat khat val seh ana um a kahin. Kitaosah dinga che kahin. Ahile chea chu ipi sei em. Kotbul, Chingkhulam chu hiti nan sei. Kotbul nan phah phah a chu lhagao bu in navop kahet hitai ahin ti. Ei chu la ima kiti lou. Ati chu. Namu a, a tactic man hi. Mi tamtah, mingol tamtah in ama chu thilha nodoh nu, mi sudam thei nu atahsan tah hia chu. Ama koma damna ding ngaicha ngong chun tahsanna puma hung lut ei tah hia chu. Min tahsan ta ngal ngal chu adei dei hi asei hum ahile, mi hi mental harass um a. Ipi ham, mi hi, ipi ham kisunlalna, alungthim chun avop den jia. Mi lungneo a lha ji ting tah chun adei dei a natoh hi chu. Hichu tulai a demonic possession ho, spiritualist hon natoh, Swami kiti ho loi natoh dan chu loi chu hichu. Chule Chingkhulam chu a root cause jong i vet na ahile Hindu ho toh, Pandit ho toh, ahung kivop nau tamtah, Radha Krishna ho a kona ahung kivop dan thusim tamtah anei chu a history a chu. Jingnung thainung le Chingkhulam history kan sei kit nalai ding. Thilha ahin ho dan. Hichun hoitah kei chang ngai tau. Hia chu, hichu nu chu ahung lut phat na chu, nahung lut a kipat a thilha na, lhagao bu navop hi kahe tai ti chu. Ahivang khat nu chu mi damsel hi bou chu. Ahile ei taopi u. Kidam phe phupi chu ei son lhun, koite nahim, ei ti. Aumdan chu Benny Hinn holoi, Joshua Koibilu holoi umchan kho tho dan hi chu. Ahivang chu ama chu hun ama chu mo sot sot jeng hi chu na. I ngaito ahile, akichepna chu. Doh nge gui chu. Benny Hinn holoi kichep tama kichem thei dih lou na. I vet ding ahile nuichat um ma mi chu. Doh geh go a kichem hi chu chu nu hi. Chalak tah kichep guma chalak jou lou. Eima eimite kingol behseh a. Hitama ngol thethu nu hi kilep lhah sah hi chu. Koite nahim, eitin sei ding mong mong kihe talou. Chuphat chun kapang hi asih in. Chingkhulam chun kisei lou in, lhagao mei a kahal diu nahi. Tin kapang chunglang chun asih kit tan asih in, na kasa val in. Akhon khon nan kei jong gambol mi kahi kan kiti ati ta chu. Na, hitia chun mi hi adau a kiphonsah, thu seisah chu. Mi kisih chu. Sepai hon interrogate mi khat abol teng a secret thu khat adoh doh got teng le mi a eng bol a. Na, thu chu seidoh sah teitei ding got um chu, amaho dei chu. Chu tobang chu chu Chingkhulam bol chu. Chule hiche evangelist Chingkhulam thilha doi choi nu hi i vet ding ahile, sepai pang kan hi ati nalai chu. Officer lentah kahi, kum 20 masang ati nalai chu. Lakh 1 lang kani sana, ajipa sanga jong lo tam jo sang dan a kisei kit chu. Hiche nu hi. Chu tobang thusim jong tamtah um ahin, kum 20 masanga sepai officer jong hilou. Constable jong hilou. Na, lakh 1 lang val sang kahi ti nu chu, ajou hi nung kan phon ni. Chulai a aman seina chu. Gambol kahi an kiti phat na chu, Jesu min in nadam tai ahin ti pai kit chu. Thilha vop kahi an ti kit phat na chu, adei dei kisa Jesu min in kabol dam tai an kiti kit chu. Ama thang muna chu, ama thang kamna muna chu, alhah lhum phat na chu, adei dei kisei ahile. Ama chu min nei a um hi chu. Hiting ana hi mi abol hi chu. Hiche mi jong nu hi. Hiting ana hi mi abol chu me. Ipi bol a hiche na kilhep sah sah u ham. Mi tanang nam mite hiu ti kichen tah kiphong doh chu. Chomkhat ka um sung chu, ama jong kahung dam tai ti phat chun, chomkhat kei koma na um lou ahile, na nat kit ding ahi tin. Hia chu chomkhat ei umsah e ti chu. Ka um sung chun 20 ham, 10 lang ham, hi ahung, mi tamtah ahung in, lunghan ji jong kahe poi ti chu na. Phatah a welcome kit hon ati chu. Akichepna nasa val jeng, chomkhat ka um a kahet ahitan. Ahile ipi sei a, kahung doh a jong eisol doh nom lou, ati chu. Ahile ama koma kom sunga chu free a kompi nahi atia, ahivang kom sunga chu ipi bol a, ka inkote phone nei bol in sum demand tamtah nei bol e ati chu. Namu uva. Mi hangsan hon tunia testimony ko koma ahin sei jing ta chu. Chinkholam, na jouseina hung kiphong jing ding, na thilha doi choina hung kiphong jing ding, chuteng tahle ngol thethoa na kichepna hung kiphong jing ding, sum a kichemna hina hung kiphong jing ding ahi. Chule mi tamtah hiti chun abol e ti chu. Oh, ti chu ahi, chinu kichepna chu. Na inkote sum hi bou chu, ahol hi sum hi bou chu. Aman mi sum hol ati. YouTube lah pou a bol a, hitia chu cheng khat cheng ni pou hol. Kare mun thenga dinga YouTuber cheng khat hung lo jou lou ho loi chu sum hol ahi ati chu, chu mi thangnu hi. Ahile ama hi ve tong o. Alut jouse, a insung mite sum demand bol a, kipa mana ipi neipe ding ham atia. Solchah Paul ho loi, Peter ho loi, hoilai a sum athum kha uvam? Jesun hoilai a sum athum kha uvam? Tua kipat solchah te ho Jesu Christa mi suhdam dan ho toh ki compare kit tong. Nadu naneh diu ahi. Toltoh mat dia kan ho kit diu ahi. Pathen thu mangcha. Nahet uvam? Hia chu tunia hi ka number ka koi kit ahi. Hoitan hin peuvin, na thu testimony ho hin sei soso uvin. Mi tamtah in testimony nanei u ahi, nasei ngam nailou ahi. Hiche mi jongnu hi iphondoh diu ahi. Hin sei soso uvin, idip lou diu ahi. Hitia eiho hi mi chonse igel u hin, eihon isei sei chu isei diu ta chu. Anop le mi jong eimu, anop le mi gilou eimu ta ve to. Ahivang ama chu mun thenga dinga kigel ahin, mun thenga ding nu in eiho sei manga thu asei nge nge le, thilha ho ahi ti kichen ta 100% proof ahi ti nahet diu ahi. Abana chu sei kit hiti ve. Testimony next. Hospital hi tam thimpi kana khel in, kahung kijen in ahi chu COVID lai. Na. COVID hung kichai ding kon ati chu. Ahile kaphatchompi lou jeh chun inkoten lungdon jeh jong chu hintin, taona langin kahung kiheidoh uve. GMFDI lang che ding jong chu kana gel phah lou. Eila kihadam mo cheh cheh jing, upai umlou. Hiche phat na chu ka inkoten eihin pui u. Keiho chu amasapen a taopeh ding ati. Kei jong chu taona ahile khoh poi kana ti. Kitaosah dinga katou a, kamit kasin chu, kakhup ahin beh chu, kachap mang dih chet. Abana gan na thei pen a eisot lhu u. Ipi kibolna tam kati, kalungdong jing, kalhahsam toh chun. Lungmong sela mit kisinga kitou chu, kinval jeh a chu tension kahi, amaho umchan jong chu, la kidang kasah jing, hitabanga hi kihe khalou. Ka oi chu banga kidou lel chu, achuti khet. Even Thanglinsei in olcha itoh kha le ban na kisa. Amanin achuti sot jing hon. Kitom a, anai, anai kati le, aha sot cheh u. Ipi jong chu ei question doh u tam. Koi nahim, ti ho po sei, kei jong chun, eihet lou jeh uva, eidoh u kahisah le. Adan chu kaosi ho thudoh bol u, ani hi dan ahi. Kei jong chun thipchet a kom le, chi thilha ahilou le, chi kaosi hi anah tah e, ati u. Ei ha eng bol cheh kit u, kei jong kapandat cheh le, kihoulim chol chol uva, eidinsah uva, Pathen in nadamsah tai, ati uva, imacha jong seibe lou uva, chetan eiti uva, keiho jong in lang kakile u. Ajan a kathi dih chet, ka oi asot sot nauva chu, ati. Namu uva mi harass abol dan chu. Hiche hin, ahin sei jeh uva chu, hiche mi jong nu umchan hi kichen ta, kimu ta chu. Hia chu Chinkholam kiti nu hi veleu chu. Mi hi, sepai hon mi a eng bol a, top secret doh doh na tei ding le. Secret agent ho, mi gam khat umdan le, conspiracy theory jat jat doh doh na ding a, abol tei tei bang uva chu, ama thilha pu conspire theory pen chu doh doh na tei tei ding le, ama lungdei seidoh sah na tei tei na chu mi a eng bol. Mi adam lai khat chu kaosi bol, thilha bol dan tabang a kinei a, mi asi ding, mi akhet ding, mi lol ameh ding, na, chomcha mi agih ding. Achei chei in sum demand abol ding, kasudam tai ti ding. Alona jeh ahet lou hila, nasa thei lou ho chu, nadam tai, chetan amo ti kit ding. Hitia chu kicheng hi chu. Chule hiche pa hin asei kit na chu, insol doh jou jou chun ipi bol am. Hei, insol doh masang ati, kalhun lhun u chun, ka YouTube channel subscribe in tin, ei subscribe sah uve ti chu. Hitia chu mi abol ahi ti chu. Alut ho jouse chu a YouTube a subscribe sah ahi ti chu. Ahile aman mi YouTube ma mi adem jing. YouTube ma sum hol ti, subscriber hol ti, viewer hol ti. Vetang u, hiche nu umchan chu. Mi sudam dan a kinei a, leitol a hung lut jouse subscribe ding ahol a, view ding akihol a, sum hol, sum a demand kit a. A account jouse, thilha pu kei koma kiphong e jen sum jouse kei account a lut ding ahi ti kit a. Hiche nu chu, hichu la, inam pumpiu chom nu. Hiche nu chu, hichu la, inam pumpiu nekang nu. Hiche nu chu, hichu la, sum a kichem nu. Corrupted politician ho sanga corrupt jo. Drug bol ho sanga corrupt jo. Kani lei bol ho sanga chonse jo. Chinkho lam khel a inam pumpi a mi chonse ding umlou. Pathen dou ma bol ding umlou. Hitobang mihem chu nam pumpi gaosapna inei nau hi. Ipi jeh a Kukite hi nam lamvai tah ahiu ham? Chinkho lam ho tobang hi ilah uva thanei thei ding le power khat so thei nai ne, influential tah a lhatna thei dinga mun kot ihon jing lai jeh uva Pathen gaosapna ichan ding ahi. Namu uvem? Hiche nu chu hichu la YouTuber. Hiche nu chu hichu la sum hol. Hiche nu chu la nampi nekhang. Hiche nu hichu la viewer hol. Namu a? Chuchu ahi. A next testimony sim kit uve. 2022 kum chu hitam a kum chat kahet talou, kapute nung kajui a, kakitaosah phat a, Henu, maicham a ijat kakoi ding ham kati le, maicham chu nadei jat jat koi in, Pathen ding ahipoi, keiman ding ahipoi, ati kit chu. Kakitaosah chu, kati hung phe, kaki hung cha, kadeh pang atousot le kahung lhuh a, eila kilimset, ka oi pasal pan asih in, Hepa, ana e lha o, ima kati poi kati le, Chinkho lam a kou a, nang hung o, kei eikicha poi ati. Lhagao mei a kahal ding ahi, kiphong loi in eiti. Ipi dia ama chunga nakichep ham eiti. Ka oi chu asih in. Asiu chu na kasah val, kathoh jou lou phat na, kasei a, ka ochat man a kati ahi, anti chu. Ipi dia na ochat ham ati. Asan man a ka ochat, asan man a ka ochat a kabol ahi kati kit. Nang nanem ham ati a, hinge kati intin. Henu, navale ima kati poi, kei kahe kati le, eilhau va, kapu koma tuchung hin vang akimandoh jou poi, akitol lele, nanpui kit teitei diu ahi tin, kei la kichi talou. Tua vang ji le cha jong kanei in Pathen lungset in kadamsel e. Pathen loupina chang hen lang. Ahinla thilha natohna a, nanilhah lhum khah jiu hi kavet ding ahi, lungset jong nom uvin, chuteng tahle, aching hui, akai hui bei insung tobang ngan nahiuve ti kichen tah in kimu in. Hitobang a hi lhagao a lamvai insung ngan itam jeh uva, hiche nu tobang mingol hung sunga hi ilhah lut jing, namu uvam kichepna chu. Maicham a dia chom in koi lang, kei a dia man a chom e ti kit hi chu. Namu a, sum a kichep dan chu. Chule mi asi kit. Ahile khat pa mi asi sah ji pa chu kei kicha poi nang hung in ati kit. Vo henu. Hitobang nu hi, inam pumpi uva, ikichepsah uva, aleitol a ikikhop uva, hepi, hepu, hepa, hallelujah, amen, itiu chu. Hiche nam hi koi chunga idindoh diu ham kati chu. Kuki fanatic tah le, Kuki a thingam ding le hing dinga hinkho namang kahe kei jong. Ahinla, Pu PS thilha hopa le Chinkho lam kichepna le, Chamlhun holoi hung kisahna a kona hi. Chinam hi thilha in abum eiboi ti kichen tah kamu a. Tua hi lamkai ho hung kihoutoh na nam pumpi in imin khel taute tiu le ka support ding. Namu a, Kuki fanatic kahina kadalhah ahitai. Hia chu sopite ho, hiche thilha nu kichepna hi veuvin. Na insung cheh uva ipi bola hibanga hi lhagao a lamvai ngan nahiu ham kati. Ipi jeh a hiche nu lhepna hi nalhah uva. Hitia hinkho naman u ham kati. Tunin kigeldoh uvin. Chinkho lam kiti hi nam pumpi gaosapna ahi ti tunia kaphondoh nom e. Chinkho lam kiti hi itobang mi ham. Alina. Evangelist Chinkho lam hi gucha ahi sopite ho. Mi gucha ahi hiche nu hi. Tuni kahin thusei ding hi meikong ding ahi kati chu. Namu a, hiche nu hi mi gucha ahi. Itobanga gucha ham, hiche nu guchatna hi politically a hetdoh thei poi. Chuteng tahle, khat le ni kihoulhihna le thuguh a kona seidoh thei jong ahipoi. Ama guchatna hi Pathen thun aphondoh ding ahi. Amasapen a gucha kiti hi itobang ham, Bible in ipi ti asei em. Malaki bung 3 chang 8 chang 10 hi isim a ahile, guhchat hi gimnei tah a Pathen in ahilchen ahi. Mihem in Pathen achom ngei jeng, ahin nanghon keima neichom uve. Ahinla nanghon hoija, nang kachom um nati uve. Hapsam le thilto a neichom un ahi. Nanghon neichom jeh ule, hiche nam pumpi jeng jong hin eichom jeh uva, gaosapna a gaosap chang nahi tauve. Chinkholam kiti nu hi nampi gaosap channa kichen tah in Pathen thun aphongdoh e sopite ho. Namu uva tua chu, mihem in Pathen achom ngei poi ati chu. Ahinla nanghon kei neichom uve ti chu. Na, hapsam le thilto hoa neichom u ahi ti chu. Ipi jeh a hapsam le thilto a hi Pathen kichom ham? Ipi jeh a Chinkholam hapsam le thilto a Pathen achom ham? Ipi jeh a ama chu mi gucha a Pathen asim ham? Bible chang 10na chu sim leu chun, ka in a neh le chah umna dingin hapsam jouse thilkholna insung a hin lhut un ti chu. Hapsam kiti hoilai lhung ding ham? Offering maicham kiti hoilai lhung ding ham? Ka in a ati hi Pathen in. Pathen in chu hoilai ham? Leitol ham? Thil le phong kiphonna chu Pathen in ham? Ahipoi. Church. Pathen in aphudohsa a church ati. Hiche sung chu Pathen insunga chu ama hapsam le thilto lhung ding ahi ati. Ahile hiche nu chun houbung jong kahipoi ati. Kei houbung phut jong kahipouve ati. Kei houbung a administration noiya um jong kahipouve. Keiho hi keiho macham tah leitol Pathen hou kahiuve. Leitol a thil le pu kijonglutna thuphon jate kahiuve. Keiho hi ahing changa vangam kaite kahiuve. Kapao jong vanpao ahi. Keiho jeh a nampi dam ahi, ati. Thil le pu chu jouse hin asei jouse chu opposite a nampi chunga lhung. Nampi kangailut e ati ahile nampi chu gaosap chang. Nampi chu phatthei chang hen ati ahile nampi chunga vangsetna chang. Nampi chu damthei hen ati ahile nampi chunga dammona ngen lhung ding. Hitobang nam chinu chu ahi. Hichenu chu houbung jong ahipoi. Houbung phutdoh nu jong ahipoi. Ahivang aman hapsam aneh in, kei account a alut ngai e, kei account a akikhol ngai e, ati. Jan a Pu Mon asei da chu la. Lhambu khat meimei a thil a houna hin phutdoh nu chu tun smart GMF DI asoh tai ti chu. Miching tamtah in kiphindoh di chu. Chinu hi. Pu Mon holoi chu mi pha ahi. Thu kiti hi very secular mindset a mi jouse houpi thei ahiuvin. Thu laitah a mi houpi thei ahi. Ahivanga ama kisan a kiphindoh a bol a ta bol a an grill namset deh chu jan lha. Hiche miching ahi a lai kihetdoh di chu. Chinu hi. Hia chu Chinkholam kiti nu hi Pathen gou chom nu, Pathen sum chom nu chu ahin, hichenu hi mi gucha ahi, Pathen chom nu chu ahi sopite ho. Soma khat kiti hi koi a ding ham? Bible in kichen tah a asei. Thil theng lhacha le apong hon houin a thil ho chu aneh jiu a, chule maicham lhacha hon maicham a kitoh chat aneh jiu khun hetlou u. Chutobanga chu kipana thupha lhangsam a pang hon kipana thupha a kona aneh ding u ahi. Upa vaihom thim ho thusei lam le mihil lam a pang a pon pana gunchu ho chu ajat nia gin le ja um hen. Ajeh chu Pathen lekhabun bongchal changchel peh amu som hih un, natong a athaman asan ding ahi. Solchah Paul in kichen tah a asei. Houbung a lhacha pang ho chun kichen tah a maicham a lhacha ho maicham kitoh chan aneh jiu a. Chule kipana thupha lhangsam hon kipana thupha kona aneh ding u ahi ti chu kichen tah a aphon ahi. Hichu chu tithe offering kiti ho hi Pathen lhacha natong ho, houbung machalna ding le mission machalna ding le Pathen lenggam kehletna Pathen in alhandoh, akatdoh chu ahi. Hichu aman thil abuh thina mun a, hichu aman hopsom aneh ahi. Hiche nu hi mi gucha nu, mi nam pumpi chom nu, Pathen chom nu, nam pumpi a gaosap channa nu chu hiche Evangelist Chinkholam hi ahi. Sopite ho, khangdoh loi jun, khangdoh loi jun. Leitol hambuh le langvah in meimei chu tun smart GMFDI soh te, ipi jeh in nam pumpi mingol sese in anei ago abuh lhah jeh le Pathen sum achom jeh a hiche nu hi hitia um ahin, aman mi dammo thu, aman mi lhinlelna thu, mun theng chunga kichepna anei a, seiset kamngaimo thu a chapao tah a apao jing kahepoi, mi dammona, mi lhahsamna thu sei jouse, atu, acha, ason, akhang geiya hung lhung ding hiche nu hi, ani veve. Ajeh chu Pathen kichepna nu, Pathen sum chom nu ahin, nampi chom nu, nampi dinga gaosap chom nu in, tunia mi veise tia hei, tunia mi dammo pa tia sei, tunia mi lhinglel tia sei, hiche ho lhinlelna le lhahsamna le natna jouse hi, hiche nu hi, acha, atu, ason khang geiya hung lhung ding, ani veve. Pathen in kichen tah a hitobang ho hi, achan diu dol akoisa ahi. Chinkholam kiti nu hi itobang mi ham? Angana, Evangelist Chinkholam hi thilha chanu ahi, sopite ho. Thilha chanu ahi hiche nu hi. Bible a chu example khat ve hitiuvin, thilha chanu ahi dan ihetthem na diuvin. Thessalonica bung 2 chang 3 gu isim a ahile, koimacha imachan kilhep lhahsah hih un, ajeh chu lhahmangna hung lhung masa ding, chule dan susepa, chonsepa, mangthah chapa ati chu. Antichrist chu mangthah chapa chu hung kiphong ding ati ahi. Pathen kiphonna ding thu asei khapoi, ni nunga mangthah chapa bou hung kiphong ding ahi. Hiche chu another topic koi kit tai ti ve. Ahinla laiya kalahdoh nom chu Antichrist chu mangthah chapa ahi ati. Satan chu another name chu the son of perdition ati chu. Hichu mangthah chapa tina ahi. Ahile hiche mangthah chapa chu Satan seh seh seina ham? Ahipoi. Ama lungdei a natong ho, ama toh cooperation nei jouse chu mangthah chapa ahi ti. Satan toh cooperation hin nei chu koi ham? Laiya John bung 17 chang 12 na akimu in, keima amaho toh vannoiya kaum lai chun, namina amaho chu kana hon ahi. Nangman neipeh chengse chu kahung bit in, khatcha jong mangthah aumpoi. Pathen lekhabu thu guilhun nan, mangthah chapa bou chu amangthah tai. John bung 17 chang 12 na a mangthah chapa kiti Judas Iscariot akou ahi. Judas Iscariot chu amin chom ahin, ahinla spiritual name a Jesu Christa in Pathen taitomna mina aminsahna chu mangthah chapa ati. Hia chu Satan Antichrist chu mangthah chapa chu ahin, ama toh cooperation pe jouse chu mangthah chapa ahi. Tunia Pathen min pana ahivang thilha natoh tong nu hi Satan toh cooperate bol nu ahin, hiche nu hi Pathen chanu, Pathen lhacha kiti thei lou ahi. Hiche nu hi thilha chanu ahi. Ajeh chu pulpit mun theng atin, ahinla thilha le doi le kaong ngen in thu aseiyin, akichem in. Mun theng atina muna mi jouse aseise in, mun theng atina muna mi dammo ho, ipi ham, mi veise ho, mi lhinglel ho atin, chapou tah in thu asei jingin, ama chu damsel kisa ahi. Pathen in ahin khet lhuh ding ahi nikhat le. Hiche nu chu, ivet teng ahile, Diabol toh cooperate nei nu ahi. Thilha chanu ahi, hiche nu hi. Thilha chanu ahi. Bible kichen tah a asei, thilha chanu ahi. Hia chu ama hi mihem chanu kiti thei lou, thilha chanu ahi. Thilha chanu ahi dan chu spiritually jong imu uvin, physically a thilha chanu ahi dan jong. Next video teng le, a history, thilha ahin hou pat teng le kan sei. Thilha ahin hou patna history kan sei teng le kan jaosah ding. Bible a hi ivet teng ahile, kichen tah a Jesu Christa in jong, mihemte hi ama lim le mel a ana sem hijongle, ama toh cooperation pelou a, Diabol nungjui ho chu, thilha chapa, thilha chanu ti ngen a ana sei chu. Tunia ken kamoh sei sei hilou chu. John bung 6 chang 70 chu veleu chun, Jesun amaho donbut in, keima nangho 12 kalhen lou hilou ham, ahinla nangho lah Diabol khat aume ati chu. Pathen in Judas Iscariot jong lim le mel a sem chu le, ipi jeh a Diabol ahi ti ham? Ajeh chu Diabol toh cooperate bol pa ahi chu Diabol chapa ti chu la. Tunia jong hiche Chinkholam kiti nu hi Diabol toh cooperate bol nu hin mangthah chanu, thilha chanu ahi. First John bung 3 chang 10, hichea kon hin Pathen chate le Diabol chate akilang doh jin ahi. Koi hile chonphat bol lou chu Pathen a kon ahipon, chule asopi ngaina lou jong chu Pathen a kon ahipoi. Bible a chun, sermon a chun contextual chom beh in preaching kibol nante. Ahinla tunia Chinkholam chungchang focus kei a chu hiche Bible chang ho ivet teng ahile, Chinkholam context jong aboncha kei a koi. Ajeh chu ama mun theng mun a chu Pathen kiphong ahi tia chapou tah a ham nu ahin. Achuti le mun theng a Pathen kiphonna mun chu, hiche Pathen chun Bible hi vannoi mite dinga kapeh ahi tia aseipeh nalai chu. Achuti le tunia hiche Bible chang chu, hiche Pathen attack na ding le, hiche thilha pu attack na dinga chu ahi disa ahi chu la. Ipi a Bible chang kasim chu hithei lou ding, ahithei sa ahi. Hia chu ivet teng ahile, Jesu Christa in kichen tah a asei in, Pathen chate aumin, Diabol chate aume ati. Namu a? Pathen mi jouse ama lim le mel a asem ahi. Ahinla ama thupeh jui lou a, Diabol toh cooperate bol chan chu Diabol chate ati ahi Pathen. Na, hia chu tunia ilah uva, thilha namkim hin jong lut nu, kaosi namkim hin jong lut nu, abuh thi khat dom lele a, Pathen ahi tia mi jouse lhimngol nu. Bible khel a Pathen in natoh theilou nagel u ham tia Bible chom beh keiman kahe nai tia hin jihdoh sah nu. Na, Pathen eitia jong Bible a kona a reveal lou beh khat. Pathen pen ni December 25 ahi tia Shiva pen ni, Ram pen ni, Krishna pen ni ti ho khat hin subeh nu. Na, mi gucha tolthat nu, hiche nu hi i vet ding ahile, Pathen cha ahina ding chu gamlapi tah ahin, Diabol chanu ahi mong mong ti chu kichen tah a phondoh ahi. Chule asopi angailut lou dan kichen sat chu la. Na, thusim khat kana jah chu, Chinkholam ahinga kom ngailut lou dan chu. Ama chenna kom vel a khu, ama mi khat hin dukan ahin bol e. Thil hao mi tam jeh a chu, hiche ho loi neh thei cho a, income neo khat kimu kha le ta, thil hao ho dinga chu dukan abol e. Ahile Chinkholam ahet phat na chu, ama unu dukan khat asahpeh a, dukan abolsah a, ama dukan, khatpa dukan chu atha dil hi chu. Ahivanga a in kom vel a cheng mi ahi tiu chu. Asopi ngailut lou dan chu. Hitabang mihem chu lungthim se ngailutna beihel a natong nu chu ahi ti chu kichen tah a kimudoh ahi. Chule jan lha Pu Mona houna, kei houna chu ve tang uvo. Keiho chu mi chonse, thil hao ihiuve, mi gilou ihiuve, eiti tah ahile chun. Chule ka ngailut in ka taopeh nalai ati tah ahile chun. Eidem dauvin tin mun theng kiti mun a chun jan a neitah in mi chu hao le pha hilou ham. Mi veise, mi dammo ati ding, officer neocha ati ding, khu neocha ati ding, hitia chu mi atai tom hi chu chu nu. Hichu ngailutna nei mihem ham. Tunia hi nge, kei thusei jong chu nang ngailutna nanei bem tia nei ngoh kit mi tu. Kei ngailutna nei le neilou chu chom nei koi ta diuvin lang. Tunia akoma Pathen toh umkhom nu. Mi jouse sanga ngailutna chungnung pen neinu hitia minthang nu kisei, thu kiseina chu. Hiche direction chu vet phat leu chun ka thusei chu very reasonable, rational mama ahi. Na, Bible chun hitin sei kit in, First John bung 3 chang 8, chonset bol a chu Diabol ahi. Ajeh chu Diabol chun atil abul a pat a chonset abol ahi. Diabol natoh jouse sumang dinga Pathen chapa hung kilah ahi. Chonset bol chu Diabol ahi. Mi chonse, Pathen toh, Pathen min pan a, kelngoi von a kivon a asunga ngaihang hi a, atoh ga jouse, hoithon le kiletsahna le chapouna ngen a hung tengdoh nu chu Diabol chanu ahin, hitabang chu mi chonse ahi ti chu kichen tah a Pathen thun aphondoh ahi. Abana Chinkholam kiti hi itobang mi ham. Agupna a, Evangelist Chinkholam hi numei chonthang ahi sopite ho. Meikong ding ahi kati chu na. Hiche chu lhagao mei kiti chu. Khat chel pua, lhagao mei a kahal ding ahi. Tunia Pathen thua kahin jepna hi lhagao mei kiti chu hichu. Nahet tam. Tunia hi kin mi gucha nahi, tolthat nahi, ngailut neilou hi, mun theng subuh nahi kati, keima ona kasei lou. Pathen thun najep ahi. Evangelist Chinkholam hi numei chonthang ahi sopite ho. Numei chonthang hi koi tobang ham. Thuchihbu bung 5 chang 3 chang 6na sim ahile. Ajeh chu mi phalou nu na. Version khat a chu chonthang nu ti kit nalai chu. Ajeh chu mi chonthang nu mu chu huiju abangin, chule amanu kamsung chu thao sangin anal jon ahi. Ahinla amanu akicheina chu gamsai bangin akhan, hempu chamjam bangin ahemin ahi. Amanu kengin thina lam ajon suh in, akalse ho chun thikhol mun achon lut tan ahi. Na, mi chonthang ho umchan chu huiju bangin alhumin, na, thao sang jong anal jon. Pu PS anjol toh chat khun nasai lou. Thao sanga, huiju sanga, lhum jo nal jo. Aleitol ho lhim ngol dan khun namu lou. Ahua hin jap chu kiling liu jing. Hallelujah, amen, ati mana. Ti chu hichu, thao sanga nal jo, huiju sanga lhum jo. Ahivang chu gamsai banga kha ding ahi ti topna chu. Hempu jamjam sanga hung hem ding achaina chu na. Dan ha Pu Moni ahin hou khat deh chu namu lou a. Miching mithem tamtah kei sanga ching jon. Ahou nom nailou mi dim hi chu. Kei chu le kanatoh dan diu ti dan khat a chu kabol bol kabol thu hi. Mi hi thip chet chet. Na, ama tobanga ngol umlou hi chu mi hi. Hia chu ama tobanga mi jouse ngol a, hita mun theng ati na, mun thilha pu buh thi pa dop lut le mun a hung din da thu khat sei le mi jouse kicha dot dot dinga gel hi chu, hilou hi chu. Tua hi nam pumpi a dinga se le pha le very open minded khat akichodoh ahi. Loi le pai tamtah jong anei. Hichu loi hung pengdoh ding, an kiphindoh cheh cheh ding. ATM channel a hung ho, kei sanga thusei them jo. Na dinmun he mi dimset um. Hichu loi khun chang khat an sei nge nge le kei sanga viral jo diu ahi. Hia chu hiche numei chonthang nu. Chingkhulam, nachonthangna hi, tuni Pathen thu nakom u na kivet in lang. Nangman hinna lampi chu lunggil tah a nangaito lou uva ahile, amanu lampi chu kikhel thipthap ahin, chutia chu nangin lampi ho chu nahet thei lou ding ahi. Hitabanga khuiju banga lhum, thao sanga nal jo numei chonthang nun alhim ngol ho hi vet ding ahile, atoldoh hah ahi. Hia chu hiche nu lampi hi lunggil tah a nangaito lou uva ahile, alampi hi kikhel thipthap ahin, alampi ho chu nahet thei lou ding ahi ti banga chu, alampi hethei lou tamtah leitol a songkul a hen dan hita chu. Bom sunga kihen banga kho hen hita chu. Satan hin bom ado ji chu. Example ga sei le. Ai nga man dai te bom choi ji, bom kido ji chu nga matna dinga, nga ai ho matna dinga. Ahile hiche bom a ku khat um in, hiche nga alut ham, ai alut ham tina chu hung doh thei lou chu. Ahi chu amu chu kikam ji chu. Hiche banga chu Satan kiti hin, thudih le thudih lou kiti hi ahal kop ji a. Adih khat chu, dan a kilang pa chu mihem chu alut ding tal, achaina adih lou pa khat a chu, kot akha dan a mihem chu, o dan a alha ji chu. Chingkhulam kiti hin, athusei jouse atahtah tabang ngan, Pathen thu tabang ngan asei. Ahivanga chu, lhepna lenpen kot ahon lutna le, Diabol in chabi mi kilna dinga, thu ahin seidoh na ho chu. GMFDI hung lou jouse, thisan a kakou ding ahi, ti ho. Ahilou ahile, Bible kalval a natong thei lou Pathen nahisah u ham? Thilhan Pathen amanchah thei lou nahisah u ham? Pathen chu adei dia natong thei lou nahisah u ham? Bible a chun imacha chamkim poi. Hiti chu hichu. Thudih tabang. Pathen ngailutna chu vannoi leiset in kisei un adol lou ding ahi. Ahivanga chu Bible a ima jouse achamkim poi. Ahin ti ji le chun, lhepna khat, Diabol in mi akil dan na di khat chu ahon dan ji chu. Chuteng le chu mi chu alhah lhum teng le Diabol akil dan pa khu, akil dan khum sisi khu, leitol a khu, thil angol angol uva, lam jeng jung jing uva, muinam liu ahi ta khu, kaosi toh kihou le le u chu. Namu tauva. Okay. Hia chu alampi hethei lou a alhim ngol pasal khat um in. Hichu koi ham? Bible chun kichen tah in asei in, Thuchihbu bung 7 sim a le. Amanu chu thungei tahtah asei in, amapa chu ajol lha tan. Amu nal hiu pachatna lhem in amapa chu athu jo tan ahi. Kachapa Babat, aga ti ji. Koi toh ahin ham la kei lou, kachapa Babat ati. Thanglin sei hui ipi ti kou ham kaja kha nai poi, ahe hon in seipeh uvin lang. Ama hui chu lhum a nal dia, akou ji di dan ahi. Seiboi ati ham. Ahilou le ipi ti ham kahe pon na. Nal dia, Thanglin sei le Babat khu alhim ngol di. Bongchal khat in akithana ding mun. Ahilou le mingol khat in bul akituhna ding bangin, amapan amanu nung chu ajui jel tai, ati chu. Thanglin sei umchan ahi chi. Thalchang in athinlung asut pai bang le, vacha khat kikinsah tah a, thanga o tabangin, amapan ahinkho manthah ding akihet pon ahi. Hia chun vo nangho, chapang ho kasei hi kingai un. Chule kakama hung sohdoh thu ho hi kigel phat un. Amanu chena lama chun, nalung onsah hih un. Amanu lampi hoa chun, kihei mang un, lut hih beh un. Ajeh chu amanu mi tamtah ama putsah tan, chule mi hat tamtah jong alousah jou hitai. Amanu in chu thikhol mun jutna lampi ahin, thina indan ho jutsuhna ahi. Akicheh dan dan chu na. Thina mun hi, thina mun hi, chingthei uvin, chingthei uvin, che hih uvin, jon hih uvin, alampi ho chu kihet phat uvin, lhepnan lha hih uvin. Akamsung hung suh ho chu, kigel phat uvin, ti ho sei kichen tah thei. Thalchang in mi lung asut pai bang le, vacha khat in kikinsah tah thanga o tabang ahi ti chu. Hiche nu kukhuh alhahna chu. Hia chu Bible hi vet teng le numei kiti houbung church, Pathen thu toh ahin tekah jing hi chu. Hia chu Chinkholam kiti chu Pathen mina ama leitol houbung phutdoh dan a kigel nu. Pathen kiphunna mun a kigel nu. Hia chu i vet teng le atoh atham ho jouse la noti minthang, natoh nu, natoh nu, Babylon noti minthang nu, natoh nu ngan hi kit. Agal a hoi imacha umlou, kiletsah hoithona, chapouna, mi seisetna mun, theng suhbuhna mun, guhchat lahchat kibolna mun, nampi chomna mun, nampi kigaosapna mun, ga phalou tah a sepna mun, hiche nu mun chu kicheh thei uvin ti chu. Hia chu Thanglinsei mi tanang pa hi, Pathoi pa, hiche pa hi akilhep ngol deh a, ama jong ei profit ding hi pou le tia, Hiche dangnal hiu le khuiju lhum a lhum, thaonal jal a kinu jol nu, amu valsat nu, nitin a parlour jon nu, mitmul bei nu, amitmul jong kitu thu thu ji nu. Masang lai tehse hon asei uva ahile, kaose ho chu ivet le amitmul neipoi ti chu. Chinkholam a mitmul umlou ahi. Hia chu tehse thuching sei hon mu le kaose ti chu photchet sah ding, hiche nu hi mi kaose sia ngoh ngoh vanga ama hi kaose ahi. Hia chu anuisi khat chu kaose ahi ti ding. Na, avetda khat chu kaose ahi tisah ding. Chapang ngol, insung mi tanang, insung mi ngol tamtah ho ho, sum apeh hitam, bribe abol hitam la kihe talou. Hitia ho, ama drama tho dinga, an kilhep lhah lhah jia, Sonneo kaose ahi, Solal kaose ahi, Onkho kaose ahi, Elvis Nehlal kaose ahi tisah ding. Hitia ho ama business run abol a, leitol a toh hoi cho ho an sei kit a, thanom kit ve to. Ahile akaose ho chun an seidoh thu thu dem ti kile hi kit lou lai. Ama jong amin akidoh thu thu kit nalai. Hitia chu kaose business bol nu chu nu hi. Ahia chu hiche muna chu atohkhompi ding le lhepna lhah lutpi ding. Hiche dangnal hiu a jol lhah Thanglinsei chu an kijol lhah a. Hitia hi, na, ivet ti ngai le vetang mo, alim ho jong hi vetang. Autumn in My Heart, Love is in the Air kiti ho, Romance in Rome kiti ho tabang chu hichu. Na, Paris la a, honeymoon mang ho bang jing hon chu. Gollhang khat toh nupi cha neisa khat chu hiti hitia um thei ham kati chu. Na, kanaote toh lim kakilah le, hiche pou chu numei toh chonthang huipa tia in thot lele kit. Angol dan a, atanang dan a chu Pharisees le migilou dan thuthem hoi. Jesu chu amona ding hol le a desperate a mun jouse achan lele bang a. Kei hi kanatoh katham kathusei jouse hi eichan lele u chu. Kanaonu toh, kanaote ni toh lim kakilah ang chu nungah ho toh lim kilah dan a eijoh thang le kit u. Kaloi ho toh, kalam khom uva, nomtah phat chu hoi hu kaman uva, amon Coca-Cola don ho pu, ju don e ti kit. Kei hi imacha don jong kailou chu, soft drink cha jong kadon lou hi chu. Kadon hi tui seh seh hi chu. Na, cha cha jong don lou kei chu. Na, hichea chu hinkho theng tah bang kahi. Hiche Chinkholam le atil ngol ho, ngol dan le atanang dan chu min Coca-Cola don jongle, Pepsi don jongle, ju angoh kit jing. Aloipa ho toh min phat khat recreation aman jongle, nungah ho toh lamkhom lele pa. Ama hi vetang mo. Achate jong le alen ta chu, asei uva hile. Na, achapa umchan khat jong mi khat jong thusim an sei a, tunia hin seina hin tang, sei di lom phal kan sei di chu. Hia chu, ve mong mong tam chi. Hiche nupi umchan ham, hiche gollhang umchan ham. Hiche mun thenga Pathen toh kimuto jing ho natoh umchan ham chi. Lalrutmoi umchan chu ihet diu ahi. Mi ani sei sei jing ahi. Nungah nahi in hitabang toh hin asun ajan in, hitia ministry jong le nache pha poi ti. Achai chaina nam si that hon chu le na. Tunin ve tau chi. Thil a kelon dih dih chun pi sei kem, keiho asun ajan a umkhom kahi ven ti kit chu. Hia chu ivet na hile, ajipa jong hitabang a chance mu lou. Hitabang photography position hi ajipa toh umchan di dol ta hi chu la. Ahile hiche hoilang thil a kaose jong lut ne nu hi, vetang mo. Pathen mi dan a kigel a hiche lai gollhang tanang that khat toh, ui that na hita hi, love sign masanga da kitah lele kit. Anunga light khu vetang mo. LED light um dan khu ve mong mong tang mo. Romantic hi chu chu khu. Public figure khat hitia hung kitah doh thei. Jong chu nupa hilou. Kei ban kanaote toh, imacha kei lou anga, nei suhthang deh vai le. Hiche chu ipi ti hi da ding. Aguh lan na hon chu tamtah um di tina hita chu la. Hitia hi public nga thu hung kilang thei chu. Chi ve kit tang mo. Chapa SDO le IAS pa bang kit jing hon. Thar Rock. Hiche Thar Rock jong hi min gift a eipeh ahi ti chu. Hiche mi jounu hi ajouna tamtah hung kiphong be be ding. Kum khat kum ni kah crorepati kai nu ahi in, hiche nu chun Thar Rock chu koima gift a kilahna ding thum lou. Chule Thar Rock 25 to 30 lakh man kikah chu koima jong free gift a pehna ding chance um lou. Hitia hi aman achoh jeh a mi free a present kibolsah dan a policy kichim jeh a, gutuh asem jeh a. Hitia chu leitol ho khu alhep ngol deh jeh a le. Pathen in ipi nu phattheiboh e ti ding na. Ahita khu ngui jing jing a lhep ngol a til ngol deh chu. Hia chu hiche a Thar Rock soh jong hi free gift a present bol pa chun a cash memo an vetsah ding. Hoilai showroom a choh ham, hiche transaction chi ho chu, hoilai pat a transaction hung ham ti ho chu i phot chet ding u. Ahin photchet ngam lou a le, hiche Chinkholam in, nampi sum a chomna, leitol mingol sese chomna, hopsam a chomna, offering a chomna ho ahi ti hi kichen tah a i photchen diu ahi. Hia chu tunia hi, free gift a min ei present mong mong tai le, challenge kabol hi ahin show ding, cash memo le transaction. 4 days transaction ahin show ding, statement a. Hiche transaction 25 lakh ham 30 lakhs kihepoi. Hiche transaction chu hoiya kona hung kipan ham. Hiche cash statement hi ahin show ngam ngai. Achuti lou a le kihe lou ding ahi. Kipom lou ding ahi. Namu uva hiche mun theng a Pathen toh umkhom nu le, hitobang a hi, pathoi ho, gollhang tanang khat umchan hi ji hilou ahi. Comment khat a hung kisei dih dih chu, Thanglinsei ji nei got le akham in. Thanglinsei kiti hi, en mun a kona khatvei musun sun GMFDI ho pungkah khat adalhah mai mai lou Chinkholam hi kipai liu ji ahi tiu ahi. Meikong ne kati chu. Hia chun kei min hi phan nang na kau si o. Na jong mingol ho loi chu hin thoh sah sah, hin kichepna sah sah hitang ka min hi. Na leitol a tou ho loi in Chinkholam min chu mo pha pha in Chinkholam chu min theng ahi ti chu. Chinkholam min sanga min theng chu sun neo hi in na kau si o kichepna thei poi. Ahia chu, Pakai lhacha kahi in, Pathen thu phongdoh pa kahi. Nang kaosi thu phongdoh meimei nu dehchi hilou hi sun neo min hi. Hia chu na kaosi ngol ho, hiche min hin kichepna sah sah ahi in. Pathen in nachan ding jouse, athua ahin simdoh ho chu nakimu soh kei ding ahi. Namakhua mi, nacha, natute chan chunga lhung ding. Oh, gucha nahi in, mun theng subuh nu nahi in, ngailutna neilou mihem nahi in, mi chonthang nu nahi in, acheicheina a suma kichem nahi. Chinkholam kiti nu itobang mi ham, evangelist Chinkholam hi koiyin a sponsor ham. Koiyin a sponsor ham, sun neo chu kin ka sponsor ahi ti. Ahinla Chinkholam kiti nu hi ei sponsor lam kahe khapon, itia Chinkholam mina ka account a cheng khat hung lut kha ham jong kahe khapon, Chinkholam kiti nu hi sun neo in angailu behseh jengin, ama ding gunset in a in a hongin ataopeh ti lam jong kija khapon. Hia chu Chinkholam in sun neo ka sponsor ahi ti hi. Thilha pu Jousei pa ahou jeh a chu jou ahin sei ahin. Chinkholam kama kona thutah kithem hin pot ngeilou ahi ti chu tunia avela kahin confirm kit ahi. Ahinla sun neo joh hin Chinkholam kiti nu hi koiyin avah a, koiyin a sponsor ham ti kichen tah in ahen ahi. Nampi mina kaosi business bol a kivah nu, nampi nei le gou chom nu ahi. Bible chun kichen tah in Saint John bung 12 chang 6, aman hiche hi ati, vaicha genthei khohsah a asei ahipoi. Ama chu gucha ahin, chule sumdip avop in, asunga kikoi chu akilah jiji ahi. Kichen tah Jesu Christa in jong Judas Iscariot chu mi gucha pa ahi, sumdip vop pa ahi, sum akilah ji ti kichen tah asei ahi. Hiche banga chu Chinkholam kiti nu hi hop som le maicham jouse ama account a lut ding ahi, tia chapou tah a ham nu. Kei tilou lamkai dang um theilou ding ahi ti nu. Pastor na Reverend ho imacha bol theilou ho chu, amaho koma soma tamtah tah napeuvin, maicham tamtah tah nachoiuvin, hilai muna lhagao kiphonna atin, cheng khat jong nachoi nom pouve, atia kipat chun, mihon anei gou tamtah ahin bulhauvin, hichun maicham sum jouse ama khut a lut in, niseh in, miho khu, leitol a kikhopsan, 300, 500, 600, 1000 chang niseh a kikhom u ahi. Volleyball abehsah in, volleyball abehsah jouse chu, achou kit jin, ajou jou vohcha kathapeh ding ati. Ahilou le ahile, ama lungtoh khat chu, khatvei vei le kipaman ape jin. Ahivang ama leitol hung jouse chu, donation bol dingin, challenge abol dingin. Hitia chu, hinkho mang nu ahi. Hia chu, hiche nu hi nampi suma kivah ahin, ahonna kheh a, YouTube subscriber ding ahol le le a. Ama koma damna ding ngaicha hung lou chu a YouTube a subscribe sah a, viewer akihol sah a, hitia chu YouTube ten sum tamtah tah apeh kit na. Hia chu Chinkholam kiti nu hi ivet ding ahile, YouTube jong a sponsor, nampin jong avah, kaosi le thilha jong avah, leitol mingol sese jong avah, mitcho elbai ajan hon jong avah. Hiche nu hi ama a kona income neocha umpon, ama hi aleitol vah ngol hon avah ahi bou e. Hia chu leitol kiti ahung kichai ni ni le a building jong khu chim lha ding. Hichu ihet diu ahi. Tunin veuvin. Sun neo hi koiman avah pon, Sonneo hi aji toh kilungtoh tah a natong khom a, inchen sem khom ahin, YouTube ten jong sum amoh pehpeh kha poi. Chuchu nahet diu ahi. Chulai hi ve tau. Chinkholam kichepna hi ga sim kit ti, testimony khat um kit. Chinkholam in 20, 30 years healing ministry kan bol ahitai ati. Ahivanga GMFDI a kom chana um kahin, kahet mama. GMFDI um jong healing kiti abol kha naisai poi. Healing ministry abol naisai poi. Healing ministry kiti chun natna jouse ajan dam ding, muntin gamtin a che le vah le ding, Chinkholam kiti hi a stage jong leitol tilou a, chapo but lou nu, a Pathen jong leitol khel but lou nu. Hiche leitol khu akhel ni le, achonsetna jouse expose um ding ahi a, a leitol a mi jouse atilkhol a. Hia chu kachou jing hi, peace ground a hungin, na Pathen lam jot theilou pa chu lam hin jotsah in lang kati hi. Kei leitol a hung teitei la neikou a jongle, Sonneo chu na Pathen chu hin control sah in lang, leitol a hin puilut sah in. Pathen adeidei tong thei nati lou ham kati lou ham kati hi. Ahivanga a Pathen u thabei pa, hambut lou pa, achama lam but jot lou pa chun Sonneo alona ji het lou ahi. Hichea hon jong ahet soh kei. Hia chu healing ministry jong abol kha lou, koima asuhdam kha lou hiche nu. Abon a kichepna mi sudam dan a abol jouse khu. Bribe abol ngan a kichepna pi ngan ahi. Tibukim lou camp abol ji, Sunday ni ho vel a hoina mi khoa thusei, thu asei ji. Tua mi khoa thusei ding phat jong nei te hi ve ta Chinkholam hi. Neopi ho loi la sah sah ji, min kipaman pi ho akilah ji bou chu e. Namu tauva, sum ngan hi chu. Sonneo kiti pa hi min taopi dinga kou jongle maicham ahin koina, Sonneo hin maicham alah ngai lou ahi. Namu a, Chinkholam sanga double a theng jom mi pa hin, hia chu na kaosi ho, hiche min hi, hin kichepna sa ahi ta. Sonneo in asei ho hi guilhung jing ahi. Nahung ngol cheh cheh diu ahi, thilha nabum ngol cheh cheh diu tong guilhung ahi. Tunia nangin mi adammo ho, mi alhasam ho, mun theng mun a natei tom a, chapou tah damsel dan a thu nakisei. Na insung pumpi, na gin nei tah tah Satan in ahin sah ding. Ani ven. Ipi jeh in Pathen in phalna anpeh ni. Ajeh chu nahou hi Satan ahin, hiche Satan chu nikhat teng le nan kihetdoh ding, nan dalhah gu ding. Ahivang Satan in chuti na insung ahin bol ding. Lhagao Theng in aumpi tapon tin, Saul adalhah banga chu Pathen Lhagao Theng in ahin dalhah ding. Chuteng tah le Satan in na hinkho chu full control ahin bol ding. Chuteng le chun na hinkho a nadeilou chacha, natna gimnei tah tah ahung lhung ding. Chuteng le chun nahet ding. Nacha natu ten aga ananeh ding. Tunia natoh hi. Ahile chulai ipi sei kit na. Chulai chu la 2019 lang ti ho hi a, ama healing ministry in 30 years lang kahin bol tai ti. Thanglinsei jong kihe khalou, amel jong kimu khalou, amin jong kija kha nailou. Na, ati chu. Ahivang 30 years lang na kahin toh ahi ti ho asei. Hiche ho chu hi. Min ahina hetsoh kei tan. Masanga chu kei seh seh kani pen ham katia chu koima hiche ho jong testimony seipeh khama eigel lou. Na, kakoma thusei ngam jong umlou. Ahile tua hi Chinkholam mingol noi mi jouse kichou lou hita chu. Alen aneo in ama hi samse dinga tua hi ready sa ngan ta chu. Ajeh chu thingnoi mi ana kisung hin, tua hi thingnoi mi ana kisung e tile jachat phat na hi, ipu pau pi jong thipchet ta chu. Ipu pau pi se mi lunglen katina chi chu. Pathen khu, Pathen thu lampanga koidoh dinga, organization chu ma ahin koidoh na, chi ahi kamu e. Hia chu ipu pau pi jong miching ahi chun, hiche Chinkholam apinu toh kakibolchah nauva hin, thingnoi arms group kiti mong mong toh hung kiconnect dau hen lang. Pathen thu kiti a hiche nu hi jep ta kahin jep diu. Aman eijep am kin kajep am kahin hin ve uvin lang. Hia chu, tua hi Pu Mon in jong ahin sei be be ding, ken jong kahin bol be be ding, hiche nu hi vangel jol a meikhu kitung leuva, achonsetna le achonthang hona hung kiphong jing ding ahi. Chinkholam itobang mi ham. Evangelist. Nal kasa ji. Evangelist Chinkholam hi tolthat jing nampi melma hi sopi teo. Why? Ipi jeh a tolthat kati ngam ham? Bible in kichen tah asei. John bung 8 chang 44. Nangho napau Diabol a kon hibouvin. Chule chuche napau lunggut chu suhbulhit ding bou nanom uve. Ama chu atil a pat a tolthat ahin. Chule thutah a dinglou ahi. Ajeh ipi ham tile ama chu thutah umlou. Aman thu jou sei kom le ama chama sei ji. Ajeh chu ama chu mi jou hin chule joupa ahi. Thil dang dang Diabol hina kisei chom tile Diabol chu tolthat pa ahi. Chinkholam hou chu thilha pu ahin, Diabol ahin, ama chu tolthat ahin, tolthat houpa chu tolthat nu tina ahi. Nam pumpi uva hiche thilha pu hung kiphonna hi veuvin. Hiche veleu chun, GMFDI hung kibulphu a patna, aleitol a mi jouse influence na teitei ding le mi jouse gihna teitei dinga kamchang neiman ji chu ipi ham? GMFDI hung lou lou chu Pathen thisan a kou ding ati chu. Hiche a slogan len pen hi chu. Hiche asei jou jou a kipatna hi ama o chang kicha, Chinkholam atah hi kha le tia kicha jouse chu thi thu, thi thu ahi. Pastor hi a Chinkholam hina dihtah phongjal ngam lou ho jong athilha pun kichepna aman ahi. Veuvin. Tarik 4 December 2025 a kona hung kiphong in, kati dan chu. Hiche a pat a kan sim pan kate, kum 2023 la pat kiphong e tan, 25 a kona kan sim pan mai mai. 25 date 4 a kona athilha pu pen nikho hung kiphon ni, hiche chu lhagao kiphon ni, abanin 25 a kiphong in, abana March tarik 5 na hung kiphong in, abana March tarik 10 kiphong in, abana June tarik 8 in kiphong in, abana July tarik 16 a pu hung kiphong. Hiche tarik 16 a hi tua aga i nga nalai u hi. Athilha pu hung kiphon jeh a ipi hung soh ding kive nalai ding. Ahinla hiche hung kiphonna history hi veleu chun, hiche sunga hi tol thi jat um a. Kei sanga nahet diu ahi. Alim katah nom pon, hin tah leng. Thilha ho kiu kiu hilou a, ka Christian e ti ho, ka Pathen mi e ti ho, tamtah hung lunghang kit ding ahi. Hia chu, Chinkholam ahina kimatdoh le phai jing. Hiche thilha pu kadamsah nahiuve. Mi jouse chunga gin le ja katun ding nahiuve. Namelmateuvin naja diu ahi. Keiman nangho kadamsah ding ahi. Keiman nangho kahahsah ding ahi, tia leitol a thilha pu hung kiphong pan. Hiche ahung seisei a chu inam pumpi uva hiche ahung kiphon jou jou ahi. Tol thi jat hung ilu u hi inam pumpi uva. Nangho le nangho jong kigel uvin lang, kaha sei ngai tapoi. Hitobang hi Chinkholam hi. Hia chu tunin veuvin, Chinkholam kitinu hi. Chinkholam kitinu hi tobang mi ham? Chinkholam hi Pathen taitomnu ahi sopite ho. Pathen taitomnu. Itobanga Bible in taitomna kiti itobanga eihil uvem? Pathen taitomna kiti hita eihil u. John bung 10 chang 33. Juda hon adonbut un, naphatoh jeh a sunga kasei ahipoi. Pathen nataitom jeh ahibouve. Mihem nahina sasa Pathen nakihisah jeh. Jesu chu Pathen ahi. Ahinla ama chu mihem a hung ahi. Juda ho chun Pathen hilou a, amaho chu mihem dan a mu jeh uva chu Pathen kahi tile, mihem khat hina sasa Pathen nakihisah in, Pathen nataitom e atiu ahi. Ahile Mark bung 2 na jong kichen tah in sei kit in, na, Jesun atahsan diu chu amun, alangthipa jah chun, Chapa, nachonsetna ho kingaidam ahitai, ati. Ahinla dan dusun ho phabep khat in hia chun, hia chu tou ahiuvin, alungthim uva hiche pa hi ibola Pathen taitomna hitobang thu sei ham, Pathen tailou chonset koi ham angaidam thei ding? Hia chu mi khat in chonset kangaidam thei e, ati ahile, Pathen taitom ahi. Okay, tun veu te, Chinkholam character chu, chi hi ve tau. Laimuna, Chinkholam hi Pathen kihisah dan. Sopi Muan, Pathen lacha, adeh a event pi Chinkholam ho hi, ahithei le kinelpi hi. Ajeh chu, nang event pi Chinkholam meimei a namu ahi. In ahinla, nasuh lunghan khah le, anunga adinpi hat chun Pathen ahi ti khu nahetchen lou hintin. Hetchen le chun event pi Chinkholam hi, inam uva dinga second Pathen ahi khu namudoh lou. Pathen tina second, first Pathen hilang second Pathen hile, ania chu God's nature anei ahi tina hi chu. Hia chu Chinkholam chu Pathen ahi, divine adoration anei ahi tia chu aphondoh u ahitai. Mihem khat, thilha khat Pathen kihisah chu Pathen taitom ahi. Antichrist ahi, chinu hi. Ahile lai khoipi kisei kit mo, evangelist nu demdem chu Pathen taitom ahi. Okay. Namu uva, Bible in, mihem hina sasa Pathen kihisah chu Pathen taitom ahi ti chu. Ahile chonset ngaidam chu Pathen taitom ahi tia ahile, Chinkholam in koi ham chonset ngaidam thum nia kou chu? Anoiya Brigadier CNC dinmun chan gei hin tuh liu thei dinga a-engsetpi nu Hoinu Touthang chu hichu. Hichenu chun ngaidam nahung thum ding ahi ti chu. Ahile mi jouse ama min pha jouse chu leitol a ngaidam nakithum lou ahile, navang phalou ding ahi, nam phalou ding ahi. Ahile Pu Man ho bang chun ngaidam thum dinga kou kit chu. Hichun ipi vetsah ham? Chinkholam hi Pathen kihisahna nature 100% aput ahitan. Hichenu hi Pathen taitom ahi, Pathen taitom sopite ho. Hichenu hi nampi gaosapna ahi. Hia chu Chinkholam kitinu hi veuvin, muntheng subuh nu hi, ngailut neilou mihem ahi. Evangelist Chinkholam hi suma kichem nu ahi. Evangelist Chinkholam hi gucha ahi. Evangelist Chinkholam hi thilha chanu ahin, Evangelist Chinkholam hi numei chonthang ahi. Evangelist Chingkholam hi koi jin a sponsor ham i he soh kei. Evangelist Chingkholam hi tolthat jing, nampi melma ahin, Evangelist Chingkholam hi Pathen taitom nu ahi. Na mu chen soh kei tauve. Hiche hi tunia Chingkholam character kichen tah a i phondoh u meikong kiti chu, lhagao meikong kiti chu hiche. Tun ve tang, aboncha ahina jouse hi kitahlang a Pathen thun aboncha 100% a photche. Hichu hi lhagao meikong. Pathen thu khat kison nem a, mun theng khat a mi kidem a, nampi taokhomna meiti kong kiti ti chu. I jun kithah den jongle, na meikong chu mit lal lou di dan ahi. I jun thah masa jong mit di tina ahi. Na mu a. Ahinla tunia kasei hi, kum 100 tao in lang na thilha pu kou kou in achen mit bun lou di chu. Tunia ka meiti kong hi. Na mu a, lhagao mei kiti chu chu ahi. Amen. Hia chu hiche nu hi nampi gaosapna ahin, ahina hi chen hi tiuvin, thilha chanu ahin, mi tolthat ahin, gucha ahin, nampi chomgam nu ahin, hiche dangnal hiu le huiju lhum a lhum a mi jouse lhem a thina khuh in tungloh nu hi, hiche nu a kon kiveng hi tiuvin. I nam pumpiu khangdoh ta hi tiuve, ti hi tunia Sonneo in Pathen thutheng mangcha nahin kou nau hi, Pathen phatthei boh hen.